Pai ni phain kora phor ni Assam government na hin pen cabinet amai ke padopona hut Assam along riarlo ke bangji aning kan surihini ra kora phli ar ko chiklo ni phai isiar ni pen akimi ke seng ponjia hawar so atum ame thang asai cheklem ponpo bon setame labang so kimi hawar so ke sengpu ke pachini pon aloge non ke bangji ar ni malomsi prabjin pen paklang pon bobuta chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma hin pen ningjipon Assam along ria phan kedam tang arni akimia hawar delimitation paklang pon pia prangjong Assam government pen kesing pon tang hawar plia phan puthot abare ma hawar alongsi pache opon thu etsi thek pon longlo bonstame nonakimia hawar delimitation paklang pon thu era phia bangke puthot Assam government na hin pen kesing pon tang hawar plia phan puthot hawar kang thim pin chong pon thulo Pai chiklo ni phain kora pho arni Assam government pen ke paman pon cabinet amayalong chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma hin pen si chari ponlo labang so amayalong hawar priya phan akimi ka pin chong pon pen Assam along riarlo kattu kave hawar thomke pra pli an pleng ponlo labe non akimi ke seng pon hawar so trokner ke pra isia mens tami chief minister hin pen amen paklang ponlo Labangso asai ke deng pon ake Election Commission of India mate ECI hin pen Assam along ria phan akimi pharo isira inkoira trop mate 126 assembly ang hoi laben kripli mate 14 lok sabha ang hoi phan ruini aphi final delimitation paklang pon de pena philo Labangso final delimitation paklang pon de pena phi hawar adui a hoi laben raramulok aphai ke do kapaching bar ponja phan pura ongdung hawar adui a hoi along kadtu ka bepen hawar kripli along ke pa opon laben ke pa opon piasai deng ponlo Assam government pen pai ni phain kora pho arni ke pangdak pon akimia hawar pliamen lake Biswanath hojai bajali lapen tamulpur henlo ke bangjilang arni pen ke Assam along riarlo sub division puke avilo laso alar ke sub district pusi padopon rongpo labangso sub district kilang chari ponji lake additional district commissioner atumlo labangso sub district along ke nang sot government asaikam ke doan setame parjapon etpupusi chief minister hin pen ningjipon State Desk report Karbing Long Live